Bienveni dan program Sekirite lor sime. Zordi nou pou koz lor bann masinn kouma kamion pwa lour ek remork. Bann kamion pwa lour, so sofer, li pa parey kouma bann lezot sofer, kouma bis, loto. Avan ki enn sofer pwa lour roule lor sime, li bizin pran trwa fwa plis prekosion. Lor nou larout, nou ena preske 15 500 kamion pwa lour ki roule kotidiennman. E sak sofer ki kondwir enn pwa lour, li ena sertenn responsabilite spesifik. Enn kamion ou pwa lour ki pe roule, so sofer, so responsabilite, li pa parey kouma enn sofer ki pe roul enn loto ouswa enn dimoun ki pe mont enn mobilet ou motosiklet. Kan nou koz kamion, kan nou koz pwa lour, nou imazine sa gran kamion ki pe ale avek so container, avek so remork ou avek so marsandiz, parfwa 5 tonn, 10 tonn, 15 tonn ou plis. Donk, sa li demann enn lexperyans apar, sa li demann enn responsabilite apar. Donk, enn sofer kamion, kan li ena pou kondwir so kamion, kan li ena pou sorti pou li al travay, li bizin demann li enn premie kestion. Eski mo fit pou kondwir sa kamion la? Sofer la bizin demande, eski li finn gagn ase repo avan li pe al kondwir sa kamion la? Eski li mank somey kan li pe kondwir sa kamion la? Eski li pe swiv enn tretman? Eski li pe pran medikaman ki kapav afekte so kondwit kan li pe kondwir sa kamion la? Sa se sa responsabilite la, sa se responsabilite personel ki sak sofer pwa lour, kan li ena pou al kondwir, li bizin get sa bann kriter la, satisfer sa bann kriter la avan li al kondwir so kamion. Sofer la bizin gete osi ki kamion ki li pe al kondwir, eski sa kamion la li an bon eta, eski kamion la li fit, eski kamion la ena so fitnes, ena so lasirans, so deklarasion, so karoutsou bon, so frin bon, parski li pou kondwir enn kamion lor sime la. Parski ansam avek sa kamion la, li pou pran marsandiz, li pou pran enn plas, li pou al enn lot plas. Dan devlopman ekonomik nou pei, bann kamion pwa lour zwe enn rol tre inportan. Kamion ek bann pwa lour, se enn nou bann fakter inportan dan aktivite ekonomik nou pei. Nou bizin fer tou pou zot fer zot zourne pas bien, zot deplasman fer li pas bien lor sime, kan zot pe sorti enn plas, zot pe al enn lot plas. Mintnan, se li osi sa devwar sa sofer la e sa bann anfle ki pe travay ladan la, ki sa bann marsandiz ki zot pe pran, zot pe deplase la, li an sekirite dan kamion la e li pa pou tonbe lor sime kan zot pe deplase. Akoz samem, lalwa fer provizion, bann provizion spesifik pou bann kamion, kamion ki sarye marsandiz avek so remork e tou. Donk, premie bann responsabilite enn sofer kamion, se li gete ki kan li pe sorti lor sime avek so marsandiz, se li asire ki sa marsandiz ki li pe sarye la, li pa enn sours danze pou lezot bann izaze de larout. Marsandiz ki li pe sarye la, li pa pou tonbe lor sime kan li pe roule. Nek remarke kan nou pe al kot enn ronpwin, ou trouve komie bann ti bitim, makadam, bann ti zafer tonbe. Sa se kan bann kamion ki pe sarye makadam, kan zot pe fer zot kontour, kan zot fer zot ronpwin, ou trouve ki sa bann makadam la tonbe lor sime. E sa li enn sours danze pou bann motosiklis. Kamion kan pe roule lor sime, komie fwa nou finn trouve ki ena ros, later, keson, bal, bal lafarinn pe tonbe lor sime. Me panse ki enn kamion kan li pe roule e ena enn motosiklet, ena enn loto par deryer li, e sa loto la, zis li trouv, sa sofer la trouv enn bal pe tonbe devan li, enn kes pe tonbe devan li. Donk, sofer ki pe sarye marsandiz, sa sofer kamion la bizin asire ki sa bann marsandiz la, zot bien sarze lor kamion la, sa bann marsandiz la, zot bien atase, e lalwa dir secure, zot bien secured lor sa kamion la. Akoz samem ou trouve ki kamion bizin ena enn keson pou li anpes bann marsandiz ladan tonbe. Kan marsandiz depas keson, la sofer bizin pran enn proteksion adisionel, Sinon, li pa les so marsandiz depas keson. Kan marsandiz depas keson, la sofer bizin fer atansion, li pa les so marsandiz depas keson pou anpes li tonbe, ou sinon, si zame sa pe depase, be li bizin pran bann prekosion adisionel pou sa marsandiz la pa tonbe, la li bizin servi lakord. Par exanp, kan li pe serye bann bwat, be si trouve ki bwat la pe depas so keson, a se moman la, li bizin pran lakord, atas sa bann bwat la pou zot pa tonbe. Ou sinon, kan li pe serye makadam, li trouve ki makadam la, li enn tipe pli ot ki so keson, li pran enn tarpolin, li pran enn kiksoz ki anpes li atas li bien, li anpes li tonbe. Kan li pe serye makadam, kan li pe serye rock sand, be li trouve ki sa linn depas enn tipe so keson, donk li pran enn tarpolin, li kouver li, li anpes li tonbe. Pou bann kamion ek pwa lour ki roule lor sime, lalwa prevwar ki zot larou deryer, zot bizin ena enn flap, enn zafer ki anpes bann labou, bann ti ros, bann ninport ki debri, kan kamion la roule, li pa prozet par deryer avek so larou. Donk, bizin ena sa flap la pou anpes sa al sorti, al vinn lor enn loto, ouswa vinn lor enn siklis ki pe roule. Donk, tou kamion, alaryer, zot toulede larou deryer, zot bizin ena sa flap la. Bann kamion pwa lour, remork ki depas 3.5 tonn, pou sa bann kalite masinn la, inn fer bann provizion espesial. Lalwa fer bann provizion spesifik pou bann kamion ki depas 3.5 tonn. Kan zot pe roule lor sime, sa bann kamion la, zot bizin ena enn, lalwa dir li rear underrun protection, setadir alaryer sa bann kamion la, zot bizin ena enn striktir, enn metal ki anpes enn lot masinn, par exanp enn motosiklet, rant anba kamion la. Bann kamion lao 3.5 tonn bizin ena akote, dan zot flan, zot bizin ena side guard dan toulede kote, isi osi pou anpes bann lezot zafer, lezot masinn, enn siklis, enn motosiklis rant anba kamion la so larou. Enn kamion lao 3.5 tonn, li bizin ena enn sistem alarm kan li pe met aryer. Ou kone enn kamion, li gro, li gran, dimoun kapav pa port atansion, me si zame ena enn alarm oditif, be lerla dimoun ki alaryer, so anfle mem, ki pou kapav rekonet aler ki enn kamion pe met aryer e li kapav pran so prekosion. Kan nou koz kamion ek so marsandiz, li deza fer enorm lor larout. Mintnan, ki vites sa bann kamion la bizin roule? Enn kamion ki depas 3.5 tonn, so maximum gross load depas 3.5 tonn, kan li pe roule lor sime nef, lor motorway, li pa bizin depas 70 kilomet a ler. Par kont, sa mem kamion la, kan li pe roul lor lezot bann main road, lerla li pa bizin depas 60 kilomet a ler. E sinon, kan li pe roul lor bann urban road, be lerla li pa bizin depas 40 kilomet a ler. Mintnan, bann kamion ki ena enn remork atase ar zot, sa bann kamion la, zot vites maximum li redwir, li vinn 60 kilomet par er lor bann larout normal, avek kan li pe roul lor enn urban road dan bann vilaz, andan, andan, be la li vinn 40 kilomet a ler. E li bon ki nou fer resortir ki tou bann kamion ki depas 3.5 tonn, so maximum gross weight ki depas 3.5 tonn, zot bizin ena enn mekanism ki nou apel speed limiter, seki nou dir ralantiser. Donk, sa se li obligatwarman ena dan kamion la, e sa bann ralantiser la, zot vites li regle a 70 kilomet par er. Donk, zot trouve, sa bann kamion la, zame zot pou kapav depas 70 kilomet par er, mem si zot anvi kondir, sa ralantiser la pou aret li. Mintnan, nou koz enn tipe bann sanzman ki depase dan enn kamion. Ou kone enn kamion, li deza gran, li deza larz kan li pe roule lor sime. Mintnan, kan li pe sarye bann marsandiz, e sa bann marsandiz la, si pe depase, sa li kapav vinn enn sours danze pou lezot izaze de larout. Lalwa prevwar ki tou kamion ki pe sarye bann marsandiz, zot bann marsandiz bizin sarze lor kamion la dan enn tel fason ki akote li pa bizin depas plis ki 75 milimet kan nou pran li avek so larou. Donk, mo redir, li pa bizin depas plis ki 75 milimet avek so larou, sinon li enn ofans pou sofer la, me osi, sa li kapav enn sours de danze pou lezot izaze de larout. Sa se de kote. Mintnan, ena enn restriksion lor oter osi. Kan enn kamion pe sarye marsandiz, so oter. Enn kamion ki ena enn container, li, li gagn drwa, so oter, li kapav res ziska 4.3 met oter, pran depi koltar. Koltar ziska lor kamion la, 4.3 met kan ena container. E kan enn kamion pena container, so marsandiz, so oter pa bizin depas 3.8 met, pran depi koltar ziska sa oter marsandiz la. Li bon osi kone ki enn kamion ki depas 16 tonn, so maximum gross weight depas 16 tonn, lerla li obligatwar sa kamion la bizin ena enn beacon lamp lor so kabinn par devan ki donn enn lalimier oranz pou lezot bann masinn devan kone ki sa se enn long veikil ki pe vini, enn gro kamion ki pe vini. Kan enn kamion so longer li depas 6 met ziska 12 met, lalwa prevwar ki sa bann kamion la, zot bizin ena bann rear retro-reflesisan. Setadir enn plastik ki retro-reflesisan pou fer montre ki sa kamion la, li pe roule lor sime e sa enn long kamion. Mintnan, si longer kamion la, li depas 12 met, a se moman la, lalwa mem prevwar ki sa kamion la, par deryer, nou bizin ekrir lor li, se enn long veikil. Sa se bann kiksoz adisionel ki mete pou fer enn sofer ki pe swiv li kone enn se longer masinn la, lerla ki sa li inportan ki enn sofer bizin konn enn longer masinn, parski kan li ena pou double, li kapav pran so prekosion, li kapav kone ki li kapav double ou li pa kapav double sa masinn la. Bann kamion ki ena remork atase ar zot avek zot longer depas 5 met, be sa bann masinn la, zot bizin ena bann side marking. Setadir dan zot flan, zot bizin ena sa bann markaz la pou, zot bizin retro-reflesisan pou fer lezot bann masinn kone ki sa se enn tel tip masinn ki pe ale. Apart kamion pwa lour, bann kamion ki sarye kann osi bizin pran bann prekosion lor sime. Kan nou koz kamion, kan nou koz pwa lour, kan nou koz marsandiz, dan Moris, nou pa kapav pa koz kamion kann. Kamion sarye kann, se enn folklor aktivite ekonomik dan Moris. Donk, isi nou fer enn apel sa bann sofer ek anfle ki travay dan sa bann kamion ki sarye kann la, zot osi zot ena enn rol inportan ek zot osi zot kapav koz enn danze lor sime vizavi lezot bann izaze de larout. Kan enn kamion pe sorti, li pe al ver enn san de kann, li pou ena lasenn, parfwa ena lasenn lor li, parfwa ena madriye lor li, parfwa sa korbey la mem ki atase ar li. Me sofer kamion ek sa bann anfle kamion la, zot bizin rasire ki lasenn, sipa li ena madriye, ouswa sa korbey la mem, bien atase avek kamion la kan li pe roule lor sime. Mintnan, kan li pe sorti dan karo kann, li pe vinn lor larout pou vinn so moulin, moulin kann. Sofer kamion, so responsabilite se enn, se li bizin, isi osi, respekte pwa maximum ki li bizin sarye. Deziem, oter, kouma nou koze taler la, e osi inportan, fason ki li finn sarz sa bann kann la lor sa kamion la. Nou dir taler la, marsandiz pa bizin depas 75 milimet avek larou. Me 75 milimet, li pa boukou sa. Me panse si enn kamion kann pe ale, so kann inn depase akote, li pe ale, ki kapav arive lor sime? Li kapav tous avek bann motosiklet, li kapav tous avek lezot bann masinn e li kapav koz enn danze. Sofer ek anfle kamion kann, kan zot pe sorti avek zot sarzman kann lor sime, zot bizin asire ki kann inn bien sarze lor korbey, zot bizin asire ki kann la inn bien atase, li pa pe tonbe kan zot pe roule, ou sinon, a laryer, kann la, so bann lapay, kann, tousala, li pa pe kouver so nimero, so plak nimero, ou sinon so bann lantenn, so sistem lalimier ki ena, sinon bann masinn alaryer, zot pa pou trouv, zot pa pou konpran signal ki sofer pe done e kapav gagn enn aksidan. Bann sofer kamion, toulezour nou lor larout, nou trouv boukou bann aksion ki deroule devan nou, ki ena fwa nou rod separe, ki fransman, letan inn fini ariv aksidan la, tro tar, ou pe konpran? Me aster kouma mo dir zot, toulezour nou, gramatin nou leve, nou roul enn kamion koumsa, nou ena enn responsabilite, nou bizin vey tou. Lor larout nou bizin vey tou, nou bizin vey pieton, nou bizin vey bann motosiklet, mem bann loto nou bizin veye. Ou pe konpran? Kan nou kros enn pwa lour lor sa kamion la, nou pe ale, nou frin, definitivman, li pa pou parey kouma li vit. Ou pe konpran? Nou fini aret depi avan, me ena bann loto ki li vinn devan nou, kouma li pez enn kout frin, definitivman, nou pa pou kapav aret sa veikil la. Ou pe konpran? E lor la, enn pwa lour, nou pa kapav zwe ek li. Ou pe konpran? Larzer li ete, kot nou pou pase, kot nou rantre, souvan defwa, bann masinn rant devan, bann motosiklet sirtou, pase, vinn devan nou, me lor la, nou bizin bien vizilan, get kouma pa zis nou, ena plizier sofer ki ansam ek nou, nou roule toulezour, nou bizin, nou ansam, nou koopere, ou konpran? Enn ti problem, nou kapav rezoud, nou rezoud problem la. E kouma mo dir, lot zafer, premie zafer, letan ou sorti gramatin pou rant dan kamion, ou bizin chek ou veikil partou. Ou chek kouma kamion, ou chek so bann ler, so frin, ou chek tou, so bann lalimier, tou alime, lerla ou demare. Si enn kiksoz pa bon, mo konsey zot, bann kamion pa roule, parski larout, li vinn bien, bien dir. Lane dernier, nou finn gagn 18 aksidan fatal kot bann kamion pwa lour inplike lor nou larout. Azordi, nou fer sa program la spesifikman pou atir enn tipe latansion. Nou pa dir ki bann sofer kamion pa kone, me selman nou pe atir zot latansion enn tipe linportans pou zot obeir sa bann norm legalman ki zot bizin ena dan zot kamion, dan zot pwa lour, e sirtou fason ki zot pe roul lor sime, fason ki zot pe sarye zot marsandiz pou zot mem, pou zot bann anfle e pou tou lezot izaze de larout ki zot traze sorti enn plas al enn lot plas avek marsandiz, li pas bien, zot gagn zot lavi, aktivite ekonomik kontigne, me anmemtan sekirite li ameliore lor nou bann larout.